Orasyon para sa mga sipsip sa trabaho nga kung naa ang amo pugihan kaayo pero wala gani magharay-haray radi ay to tubag. Mga football, unta mo. Naapay uban nga bag-o pa gani to sa trabaho pero kung makapangasaba mo radyo karaan kaayo tubag. Mga football, unta mo. Dauton ra ba dayon ang katrabaho para mo taas ang ranggo tubag. Mga football, unta mo. Naapay uban nga tapulan kaayo pero na ang amo halos ang kunon ang tanang trabaho tubag. Mga football, unta mo. Kung magsinipsip man lang day mo sa kumpanya, pagtukod na lang mog inyo tubag. Mga football, unta mo.